O, diolch yn fawr iawn, Jane. A diolch yn fawr iawn am fy ngwahodd i. Mae rhywbeth newydd iawn i fi i fod yn rhoi sgwrs fel hyn dros Zoom. Dwi'n defnyddio Zoom bob dydd, ond ddim rhoi cynnal sgwrs fel hyn. Felly, dwi wedi gor-baratoi bobl. Dwi ddim eisiau i hwn fynd yn hir ac yn faith ac yn aniddorol. Felly, falle, nawn ni stopio yn y canol neu rhywbeth, a falle bydd cwestiynau gyda chi. Achos pam dyn ni'n siarad am Patagonia, am beth ydych chi'n feddwl felly? Efe rhywbeth fel hyn sydd gyda chi? Efe dymarfelwedd sydd gyda chi o Patagonia? Efe rhywbeth fel hyn? Dyma mynyddoedd Chalten yn y de. Ydych chi'n meddwl am Grafon? Ydych chi'n meddwl am... dyma afon Santa Cruz, dyma llyn Buenos Aires, dyma llyn Fyed yma, a dyma rhewlifoedd y de, rhywbeth fel hyn falle ydych chi'n meddwl amdano pan ydych chi'n meddwl am Patagonia. Neu ydych chi fel o ni yn meddwl am y paith. Mae pobl yn ei alw yn anialwch, ond mae yna blanhigion yn tyfu yma, a fel gwelwch chi, mae melinoedd gwynt yn tyfu erbyn nawr. Falle mae dyma yw beth sy'n dod i'ch meddwl chi. Ond, falle bod chi'n meddwl am y condor. Oeddech chi'n gwybod fod flamingos i gael yma. A dyma rhyw fath o ddyfrgu sydd yn yr afon gyda ni fan hyn. Mae yna rhyw gwpl neu teulu'n byw yna, da ni'n gweld nhw bob dydd. A... neu falle ydych chi'n meddwl am niandws, neu choicus yma, radar, neu guanacos, anifeiliaid y paith. Dwi ddim yn gwybod beth am beth ydych chi'n feddwl, ond dwi newydd fod mewn dosbarth pilates, a nes i ofyn i bawb arall yn y dosbarth. Nes i ddeud dwi'n gorfod rhoi sgwrs am Patagonia. Am beth ydych chi'n meddwl fel ni ddeud gyntaf? A mae pawb yn dweud gwynt. Mae'n wyntog yma. A mae Milton a fi newydd fod ar yn gwyliau lawr i'r de. Mi nathon ni yrru mewn car o fan hyn i San Julián yn Santa Cruz, wedyn lawr i Rio Gallegos, wedyn i Ushuaia, a nôl i Calafate, a nôl i Chalten, a wedyn heibio ogof y dwylo, ac yn ôl i Drelew, 5,000 o gilometrau i gyd. A gallai ddweud wrthych chi nawr, mae'n wyntog yn Drelew, mae'n fwy gwyntog byth i'r de. Beth arall wedson nhw? Haul. Pan mae hi'n heulog yn yr haf, fedrwch chi ddim mynd allan ganol dydd. Mae hi mor boeth a mae'r haul yn llosgu'ch pen chi. Ond heddiw, mae'r haf yn dechrau dod i ben. Dim ond rhyw 33 gradd ydy hi heddiw. Ond mae noeri tipyn yn y nos. Oedd hi'n 10 gradd neithiwr, felly mae'n un dyrnod mi gawn ni ystod tymheredd o 23 gradd. Pethau mawr yn nhw eisiau fi ddeud wrthych chi. A'r peth arall yw yr ystod tymheredd a'r gwahaniaeth rhwng y tymhorau. Mae 4 tymor gwahanol iawn gyda ni. Does dim glaw yn dymuno ohonyn nhw. Ond os wneith i lawio, mis Ebrill ydy'r mwyaf tebygol. Felly, yr haf yn boeth ac yn sych, mae'r hydref yn fwyn ac yn hyfryd, mae'r gaeaf yn oer, mae'n gallu bod yn oer iawn, a bydd i ddim yn codi dros rhewbwynt, ac wedyn mae'r gwanwyn yn braf. Mae'r gwanwyn falle a'r hydref yn fyrrach a'r haf a'r gaeaf yn hirach. Ond beth arall sydd yn ei lawr fan hyn? Dwi wedi gwneud nodiadau. Llond y lle. O ie, beth arall wedson nhw? Mae popeth yn amhosibl yn yr Ariannin, meddyn nhw wrth i fi ddeud wrthych chi. A mae popeth yn bell o fan hyn. Dyna y pethau. A falle wrth edrych ar y mapiau dwi wedi paratoi a phethau, newch chi weld mor wahanol yw y pethau mawr a'r pethau bach yma. Fan hyn mi welwch chi rai o anifeiliaid paith. Falle bod chi'n nabod y pwma, y dilog, drofad dilog, mae'n enw ardal fan hyn, ydy enwi ar ôl y dilog fan hyn, yr armadillo. Wedyn mae gennym ni mara, math o gwningen neu math o sgyfarnog,
Mae gennym ni croes rhwng cwningen a gwiwer fan hyn, y pilcyn, a wedyn mae llwynog llwyd fel arfer. Mae hwnna rhywfaint o goch ynddo fo, oedd o'n bwyta'n bwyd ni dyrnod o'r blaen. Neu falle ydych chi'n meddwl am y pengliniad. Falle bod chi'n meddwl am y morfilod. Falle bod chi'n meddwl am forloi. Falle bod chi'n meddwl am forlewod. Mae'r afon yn rhedeg fan hyn ar wyliad yr ardd gyda ni, a dwi ar ddau achlysur gwahanol wedi gweld morlew yn nofio yn yr afon. Mae'n rhywbeth hyfryd iawn i weld, a dwi wrth y modd. Ond, mae'n rhaid cofio yn bod ni'n byw mewn gweriniaeth newydd iawn. Dim ond ers 83 mae'r Ariannin yn weriniaeth, felly mae pethau yma yn digwydd na fysa'n digwydd falle gyda chi. Edrychwch ar yr heddlu arfog, edrychwch yn arbennig ar yr heddwas yma, ar gwn maen nhw'n seithi yn horisontal, maen nhw'n seithi at protest, wedyn nhw'n seithi fyny. Protestio fan hyn yn erbyn pethau nath gwahanol bethau, asbwriel. Mae sbwriel, dwi'n gwybod falle bod ni'n meddwl yn Patagonia felly, glân bendigedig, ond mae sbwriel yn broblem yma. Wel, lle dyn ni? Fel welwch chi, dyn ni yn ne'r Amerig. Ariannin yw yr wythfed wlad fwyaf yn y byd. Mae'n anferth a'r wlad fwyaf sy'n siarad Sbaeneg. Nawr, mae'r ddau fap yma yn faps Saesneg. Mi welwch chi'r Ariannin fan hyn. Dyn ni fan hyn, mwy neu lai fan hyn yn Rhylew, 3,000 o kilometrau fynd lawr i Ushuaia, a 1,800 i fynd i Ushuaia, rhyw 1,500 i fynd i Buenos Aires, a buon ni Salta hefyd ar yn gwyliau un tro, fyny fan hyn, 1,500 arall. Ar ben uwchben Buenos Aires, felly mae'n wlad fawr iawn. Chile fan hyn, Uruguay a Paraguay. Mi sylwch chi hefyd bod ynysoedd Falklands fan hyn yn Saesneg, a mae map Saesneg. Os welwch chi fapiau yn Sbaeneg, mae'n deud Islas Malvinas, a mae'n sefyllfa anodd iawn. Mae'n bwnc nad ydw i'n codi efo pobl oni bai bod nhw'n perthyn i fi, ydy'r gwir. Dwi dal ddim yn deall y sefyllfa'n iawn, ond mae'n bwnc sydd wedi bod ar fy meddwl i yn ddiweddar, achos pan nathon ni Rio Gallegos, oedd llawer o luoedd arfog yna. Llawer iawn ces i fy synnu. Nes sylweddoli, mae dyna mae Rio Gallegos fan hyn. Dyma'r agosa i'r Malvinas, felly yn ystod rhyfel y Malvinas, o dyma lle oedd y rhan fwyaf o'r awyrennau'n hedfan, oedden nhw'n cyrraedd mewn 45 munud. A beth sydd wedi digwydd yn ddiweddar, mae Llywodraeth Prydain wedi rhoi radar newydd yma, ac felly mae yr Ariannin isa wedi gwneud cais i brynu awyrennau newydd. A mae Prydain wedi gwrthod. Fod Prydain wedi gosod y radar heb ganiatad y Cenhedloedd Unedig, maen nhw'n gwrthod caniatad. Mae'n gytundeb i gael, maen nhw'n gwrthod yn ôl y cytundeb bod yr Ariannin yn cael rhagor o awyrennau. Beth sydd yn digwydd? Mae arlywydd yr Ariannin wedi bod i Rwsia'n ddiweddar, ac mae'n bosibl y bydd yn prynu awyrennau o Rwsia. Sefyllfa ddyrus iawn. Dyma ni. Y tywydd, daearyddiaeth a hinsawdd. Dyma ni te. Felly, fel y gwelwch chi yn y pinc, paeth sydd gyda ni. Mae hi'n sych, mae'n gallu bod yn boeth ganol dydd, a mae'n gallu bod yn oer iawn gyda'r nos. Wedyn mae mynyddoedd yr Andes yn rhedeg ar hyd y ffin gyda Chile, ac mae mynydd uchaf De America fan hyn yn Aconcagua.
mi welwch chi rhywfaint fan hyn, a mae yna 23 o daleithiau yn yr Ariannin ac mae Buenos Aires y ddinas yn un arall. Felly, dyn ni wedi bod ar yn gwyliau i Salta yn y gogledd. Mae'n boeth ofnadwy yna yn y haf, ond os newch chi fel nathon ni yn mynd yn y gaeaf, mae'r tywydd yn hyfryd 23-24 gradd a mwynhau. Felly mae yna ystod anferth o ddaearyddiaeth a hinsawdd yma. Dyma ni. Wedyn, mae hanes yr Ariannin a De America yn dechrau cyn i bobl o Ewrop gyrraedd. Felly, cyfnod cyn y concwerwyr, dyn ni'n ei alw. Ac yn Salta, dyn ni'n gallu gweld rhai o'r olion. Dyma ddinasoedd o trefioedd gyda brodorion yr Ariannin yn Quilmes ac yn Salta Chwchwy. Fel welwch chi, mae sawl adeilad wedi goroesi. Ond, ers conquest Sbaenwyr, mae llawer o'r brodorion wedi cael eu herlyn ac mae ieithoedd wedi colli. Fan hyn, y tywelches, ond dwi ddim yn siŵr iawn beth yw'r enw y tywelches ar ei hunain felly. Tywelches maen nhw'n galw gilydd. Mae che yn golygu pobl. Ond crwydro oedden nhw'n wneud, a fel y gwelwch chi, mae yna rywfaint i gael yn Santa Cruz yn y de. Mi roedd y Mapuches hefyd yn symud o gwmpas. Mae yna ffrindiau gyda ni sydd o dras Guarani. Mae pobl o Bolivia ma'n gweithio, maen nhw'n Aymara neu'n Quechua. Mae yna nifer o ieithoedd brodorol i gael yn ei America, ac mae'r Ariannin mor fawr, mae rhai ohonyn nhw yn frodorol fan hyn. A dyma i chi rai o'r tywelches, lluniau a gymrwyd mwy neu lai pan ddechreuodd y Wladfa yn mlynyddoedd y cyntaf y Wladfa. Ac ogof y dwylo yn Santa Cruz. Dyma lle fuon ni ar y ffordd nôl. Beth welwch chi ydy cwm bach fel hyn, afon fach, ac wedyn yn uchel i fyny 200 metr i fyny, mi welwch chi y dwylo yma. Mae llond y lle ohonyn nhw wedi tynnu, wedi peintio, falle paent yn cael ei chwythu ar y dwylo a tynnu'r llaw i ffwrdd, a mi welwch chi ôl y llaw. Ddim paent yn mynd ar y llaw, ond paent cael ei chwythu o gwmpas. Mi welwch chi hefyd lluniau yma o guanacos a hela, a maen nhw'n dweud bod y darluniau mae'r hynaf yn 8,000 neu 9,000 o flynyddoedd oed. Felly, diddorol iawn. Nawr, fideo sydd gyda fi fan hyn wedi wneud gan Llywodraeth yr Ariannin yn sôn rhywfaint, a mi glywch chi rhywfaint o sain ieithoedd brodorol yma. Dim. Na wrth wanako. Da wy. Da wy. Mae'n sydd ar ymwneud. Einske. At. Gwys da, get off i brig. Amor, kumbaike. Dos años tendré yo 3, no se me acuerdo cuándo tenía. Pero él me llamaba para conversar, para que sepa lo que es hablar en cristiano. Pero yo hablaba un puro diwylliant.
fel welsoch chi fanna, dyna yr unig un sydd yn siarad iaith tywyltsif fel iaith gyntaf. Yr unig un sydd ar ôl, mae'n un o'r ieithoedd sydd yn marw yma. A echddoe oedd diwrnod rhyngwladol famiaeth, mae'n debyg. Dwi ddim yn gwybod. Oedd hi'n sôn fanna yn siarad yn Sbaeneg. Oedd y Sbaeneg yn anodd i ddilyn, dyna pam oedd hi steitla yn Sbaeneg. Oedd hi'n deud bod pawb yn siarad tywyltsio nes i'r Cristnogion ddod. Oedd hi'n cyfeirio at nhw fel y Cristnogion. Felly, diddorol iawn. Iawn te. Hefyd nes i gyfeirio at y tywelches. Oedd y tywelches yn lwyth falle yn fwy rhyfelgar. Maen nhw di goroesi. Maen nhw yn goroesi. A mi glywch chi adferiad yn yr iaith Mapusundung nawr. Yn Chile yn bennaf, ond maen nhw'n dysgu'r iaith ac yn cael peth llwyddiant yn Chile. Ddim cymaint eto yn yr Ariannin, ond mae yna bobl yn talu lot o sylw ac yn ymddiddori. Yn anffodus, mae'r brodorion yn tueddu bod yn dlawd, a mae clodi mawr iawn yn yr Ariannin. Clodi mawr iawn. Iawn. Newid y pwnc i raddau. Rhywfaint am yr Ariannin, hanes. Gan mod i wedi bod ar yngwyliau'n ddiweddar lawr i'w Ushuaia, mae hanes wedi bod ar flaen fy meddwl i, achos bod ni wedi gweld olion cymaint o chwilotwyr a cymaint o bobl arwrol, ddaeth falle o Ewrop, y bobl fuodd yma yn chwilio i weld beth oedd yn digwydd yn America. A felly, mae hanes yr Ariannin, mi welwn ni y chwilotwyr. Dyma ni Cilfor Magellan, a ni'n croesi fan hyn. Ni wrth y modd, fydra i ddim deud wrthych chi. Dyma i chi Long Magellan. A ydych chi'n hyfysyn ni ddim yn troedio hwn, a fysyn ni byth yn croesi cefnfor cyfan yn hwn. Oedd o'n hydrych fel cwch bach. A dyma i ni Afon Santa Cruz. Mi nath cwch Magellan groesi yr Iwerydd a mynd fyny Afon Santa Cruz. Mae Afon Santa Cruz yn anferth. Dwi ddim yn gwybod os ydych chi'n ymwybodol, ond fan hyn, gan bod hi ddim yn glawiad, dyn ni'n dibynnu llawer ar yr afonydd. Ddim yn Ushuaia cymaint a de Santa Cruz, ond o'r afon dyn ni'n cael yn dŵr i yfed. Ac yn Tierra del Fuego, wel, yn Santa Cruz hefyd, dyma ni Charles Darwin. Dyma Captain Fitzroy oedd, dwi'n credu, yn gapten ar llong y Beagle, Darwin. A dyma'r mynydd sydd wedi, mae tu ôl i'r cwmwl fan hyn, wedi enwi ariolo. A dyma Mwster. George Chaworth Mwster, nath o dreulio blwyddyn gyda'r Tywelches yn teithio o de Santa Cruz, yr holl ffordd fyny i Bydd yma. Dwi newydd ddechrau darllen i hanes y blwyddyn honno, a dyma ni wedyn llong y Beagle, Charles Darwin a Sianel y Beagle, rhan honno ar yngwyliau Miltons yng Nghymru sydd fan yn y cefndir. Ar ôl cyfnod y chwilotwyr, mae be ddaeth oedd y Sbaenwyr yn dod ac yn ymsefydlu yn ei gwladych chi. Mi welwch chi rhywfaint o hanes, ddim dim ond y Sbaenwyr, ond Saeson hefyd. Maen nhw'n galw nhw'n Saeson fan hyn, ddim Prydeinwyr. Los Ingleses, maen nhw'n tueddu i ddeud. Yn dod yma. Dyna pam falle welwn ni glybiau pêl-droed fel River Plate, Boca Juniors, Racing Club a pethau fel yna, chmod, enwau Saesneg. A Caethweision wrth gwrs, a phobl yn dod mewn wahanol lefydd. Dyma yn 1512 nath nhw ddechrau dod, a nath hwn bara tan 1778
1906 pan nath Sbaen ddechrau cael trafferth yn Ewrop. Nath nhw golli brwydr Trafalgar ddim yn hir wedyn. Ac wedyn yn 1810 mi nath rhyfel annibyniaeth yr Ariannin ddechrau. Felly mi welwch chi Virreinato del Perú, Virreinato Rio de la Plata. Mi roedden nhw'n gwladychu yr holl rhan coch yma oedd tiroedd Sbaen yn yr Amerig felly. Sefydlu'r Weriniaeth, a mi welwch chi fan hyn, felly yn 1816, lle oedd pobl yn byw ar ddechrau. Mi ddechreuodd y rhyfel yn 1810 a mi orffennodd yn 1816. Felly Gweriniaeth yr Ariannin, dyma'r Senedd, dyma Teatr Colon, os ydych chi'n licio cerddoriaeth neu ddawns, dyma Belgrano dwi'n credu, a wedyn erbyn 1820, 40, 80, a'r flwyddyn 2000, mi welwch chi fod pobl wedi ymsefydlu ym mhobman. Ond mi welwch chi yn 1880, doedd neb tan hynny yn byw yn ardal Patagonia lle dyn ni nawr. Felly pan ddath y Cymru yma, oedd o'n bwysig iawn i'r Ariannin. Welwch chi'r faner, haul, a hwyr las. A mi welwch chi o 1880 felly i'r cyfnod modern, mae Buenos Aires yn anodd. Mae hanner poblogaeth yr Ariannin yn byw yn Buenos Aires. Mae hi'n ddinas cosmopolitan, ddiddorol tu hont. Tu hont. Rhywfaint am yr Ariannin. Ond allan ni ddim siarad am yr Ariannin heb sôn am yr economi. Ar hyn o bryd mae chwyddiant tua 50% i chi gael gwybod pa mor anodd yw hi i fynd allan i brynu bwyd, hyd yn oed i dalu'r rhent. Dyn nhw ddim yn cael codi'r rhent mwy na 2 y flwyddyn, ond pa maen nhw nawr, maen nhw'n codi tua 20 neu 30%. Mae hi'n anodd iawn ar chwyddiant. Pan ddes i ma gynta, oedd y peso a'r doler yn un. Oedd 1 peso am $1. Nawr, mae gennym ni 2 fath o peso, neu doler. Mae'r peso werth mae $1 werth 105 o pesos mwy neu lai nawr. Ond os ydych chi eisiau prynu mwy na $200 y mis, ydych chi'n cael prynu. Dwi ddim yn cael prynu dim achos dwi ddim yn ennill digon o arian. Mae'n costio dros 200. Felly am bob $1, os ydych chi eisiau prynu ar y farchnad ddi, felly mae'n costio dros 200 i chi. Lle mae'r sefyllfa economaidd yn anodd. Rhywfaint o hanes byw yma. A dyma i ni, Wladfa, y daith gyntaf o Lerpwl i Borthmadryn yn 1865. Mordaeth a gymrodd 2 fis, 154 o bobl ar y Mimosa. A yn cyrraedd lle da ni nawr, Talaith Chubut, mae Porthmadryn fan hyn. Welwch chi Peninsula Valdez, mae y bai just o dan efo. Yn cyrraedd, ac i chi feddwl bod Talaith Chubut tua 8 Cymru yn ffitio mewn i Talaith Chubut. Mae yna 45 miliwn yn byw yn yr Ariannin, ond dim ond tua 588,000 sy'n byw yn Chubut i gyd. Yn Rhelew, mae jyst dros 100,000, yn Mhorthmadryn mae tua 115,000, mae tua 60,000 yn Ysgel, tua 25,000 yn Rhefelin. I chi gael syniad, ia? Mae Gaiman di tyfu'n ddiweddar, felly tua 10,000 yn y Gaiman. Dwysodd y boblogaeth yn Chubut, 2.6 person i bob kilometr. Yng Nghymru, mae'n 152 person i bob kilometr. Chi gael just meddwl am y pellteroedd sydd gyda ni a'r diffeithwch. A dyma ni o ran yr Ariannin, dyma faner Chubut. I chi gael gwybod yn ne Chubut, mae yna ddinas fawr o'r enw Comodoro, Rivadavia, ond mi gewch chi wel, i fod yma'ch syniad chi o'r Wladfa tybed. Baner Cymru, baner o Wladfa,
A dyma'ch syniad chi? Efe, dych chi'n meddwl am yr afon Camwy, dych chi'n meddwl am bobl mewn ceffyl a chert, dych chi'n meddwl am y bobl gyntaf ddaeth yma i chi gael gweld felly. Mae o i gyd yn wir, mae hynny i gyd yn wir, ond mae yna gymaint mwy yma hefyd. Dyma ni, Rawson Trelew Gaiman Dolafon yn dilyn Dyffryn Camwy, Porthmadryn, 60 km dros y paith i'r gogledd. Does dim dŵr ym Mhorthmadryn, felly maen nhw'n cymryd dŵr o'r afon Camwy yn Trelew ac yn ei buro fo a'i bwmpio fo dros y paith i Borthmadryn. Dol pli fan hyn wedyn, ac wedyn os ddilynwch chi, mae'r ffordd fawr ar draws y paith yn dilyn yr afon at Rhyd yr Indiad, a wedyn mae'r afon Camwy yn mynd i'r gogledd. Mi nath y bobl gyntaf aeth i Drefelyn ac i Esgel i fyw, mi nath nhw ddilyn yr afon Camwy. Yn bellach, mae yna ffordd fawr yn mynd trwy Teca i Esgel ac os da chi eisiau i Drefelyn. Beth arall dwi wedi dweud fan hyn? Beth am i ni feddwl felly? Wel, rhai lluniau o'r trefi sydd gyda ni. Porthmadryn, fel soniais i, mi gyrhaeddodd y Cymru yna yn 1865 a llechu a llochesu mewn ogofeydd. Ogofeydd falle heb do, ond mi roedden nhw yn lloches rhag y gwynt. Pier Madryn ydy hwn. Mae gen alw ar cwmni alwminiwm Porthmadryn i pier ei hun, ac mae ganddyn nhw i gyflenwad pŵer ei hunain hefyd yn dod ar draws y paith o Ffwtelwffw yn yr Andes. Ond mae Porthmadryn hefyd yn ganolfan dwristiaeth fawr iawn. Llawer o westau yna. Trerawson, pencadlys y Llywodraeth. Felly dyma yw cartref y Llywodraeth yn hyn, a wrth ymyl Trerawson mae Plasionion lle mae pysgod, llongau pysgota mynd allan. Langostinus ydy be mae pobl yn hoffi fita, neu gimwch bach, gorgimwch bach, ie. Yn ddiweddar cafwyd protestiadau yn Rawson, mewn i hwnna yn ddiweddar, a mi osodon nhw bencadlys y dalaeth ar dan. Trelew, dyma lle welwch chi canolfan Dewi Sant, mae yna brifysgol yma, deinosor mwy o'r byd, wrth gwrs. Trelew, Trelwyd, digon o fawr, digon o fwyd yr hen ddywediad. Roedd hi'n llachlyd. Ac os welwch chi fan hyn, mi welwch chi parc melinoedd gwynt mwyaf Patagonia, rhwng Trelew a Porthmadryn. A dyn ni yn byw, os allai fynd yn ôl i ddangos i chi, dyn ni'n byw i'r chwith, ddim yn bell o'r afon. Na, i'r dde, fan hyn, ddim yn bell o'r afon. Ie, o, dwi ddim yn siŵr. Gaiman, ie. Mae pobl yn mynd i'r Gaiman i gael te. Gobeithio bod chi ddim yn meindio, ond be di pobl ddim bob amser yn cofio bod Lady Di wedi dod yma yn 1996 a chreu cynnwrf mawr. Ie. Y Mair fan hyn, Mair y Dref, Rhaglaw y Dalaeth, pobl bwysig y Gaiman. Ond mi ath hi ddim i un o'r tai te Cymreig, ond yn hytrach i de te Caerdydd, falle oherwydd bod hi'n haws i chadw hi'n ddiogel yna. Dolafon, fel y gwelwch chi fan hyn, mae yna dibwyta fan hyn, mae'r ffos yn rhedeg trwy ganol y dref, mae yna gerflun yn le diddorol iawn. A wedyn dros yr Andes i Esgel, canolfan sgïo yn Esgel, ac i Drefelyn, lle mae'r tulipans bendigedig. A dyma gapel Drefelyn. Ond yn bwysig iawn i hyn i gyd, mae'r afon Camwy. Cam Wy, Chubut fysa'r enw
enw'r brodorion ar yr afon felly. Heb yr afon fysan ni ddim yn gallu goroesi, ac fel y gwyddoch chi, mi nath y Cymru cynnar agor ffossydd. Maen nhw'n dechrau yng ngheg y ffos, ac felly mae disgyrchiant yn dod ar dŵr i lawr drwy'r dyffryn i fedru dyfrio y cnydau yn Nyffryn Camwy. Dyma ffos fan hyn, a dyma ffos lydan fan hyn, dwi'n credu. Fel fe welwch chi o'r llun yma o Google Earth, dyma'r afon, dyma ceg y ffos, ac wedyn mae'r dŵr yn dod i lawr ac efo'r ffossydd yn creu tir ffrwythlon rhwng tir halen, neu meintir Chwlio, tir halen a rawson, a mae'r dŵr yn dod allan plasionion. Mae'n broblemau mawr ar hyn o bryd, achos does dim llawer o ddŵr yn yr afon. Na, dwi'n deg celwydd, nath i fwrw glaw dros y penwythnos. Mae yna ddŵr yn yr afon, a mae'r dŵr yn anodd i'w biro. Mi welwch chi fan hyn llun gymres i bore ddoe, felly mae'r dŵr yn anodd i'w biro. Maen nhw'n gallu fan hyn, ond mae'n gallu creu problemau. Mae di bwrw glaw, felly mae'r llaid yn dod i mewn i'r afon ac mae'n neud dŵr yn anodd i biro. Ond y broblem gyda'r dyfrio yw, mae cymaint o ddŵr yn mynd i mewn i'r ffossydd dyfrio nad oes dŵr ar ôl i'w biro, neu mae'n neud yn anodd iawn i gymryd dŵr allan o'r afon i'w biro. Felly mae hwnna yn thema ychydig yn anodd ar hyn o bryd. Os mae hi'n bwrw glaw yn drwm iawn yma, mi fydd y dŵr yn cael ei ddiffodd, fydden nhw ddim yn gallu piro'r dŵr, ac felly mi fyddwn ni heb ddŵr weithio am 24 awr, 48 awr, pan mae pethau'n ddyrus iawn, mae'n mynd yn wythnos, ac mae'n gallu bod yn anodd iawn, iawn, iawn. Dim dŵr yfed, dim dŵr i molchi, dim dŵr i'r tai bach. Mae'n gallu bod yn anodd, dim dŵr i goginio, mae'n gallu bod yn anodd iawn. A dyma'r argae adeiladwyd yn 64 am egino, ac mae hwnna felly yn rheoli faint o ddŵr sydd yn dod, ond hi ddim wedi bwrw glaw nac wedi bwrw eira'n yr Andys yn ystod y blynyddoedd diwethaf, neu dim digon i greu gwahaniaeth, i wneud gwahaniaeth, ac felly does dim llawer o ddŵr yn yr argae chwaith, a maen nhw'n disgwyl na fydd yw'n bwrw eira chwaith eleni, ac felly neu pethau'n waith. Ond ar llaw arall, mae hyd yr Indiaid gyda ni, lle fysa'r Indiaid yn croesi yr afon fan hyn. Dyna o ble ddath yr enw. Ac mi welwch chi fan hyn ceg y ffos a'r ffossydd dyfrio a'r cnydau sydd yn dod, a pa mor wyrdd yw hi oherwydd hyn. Mi welwch chi fan hyn pa mor sych yw y paith heb y dyfrio. Mi welwch chi fan hyn yn y llun ar y gwylod, mi welwch chi yn y Gwanwyn oedd hyn, felly doedd ddim llawer o dyfiant, ond mor wyrdd di fan hyn, a mor llwyd ydy hi ar y bryniau. Wrth feddwl am Patagonia, falle bod chi'n meddwl am gauchos. Gauchos yn tueddu fod yn bobl heb lawer o adnoddau ariannol. Wedyn mae defaid yn bwysig iawn, iawn, iawn i Patagonia, a trelew i'r ganolfan prosesu'r gwlân. Defaid merino di'r rhan fwyaf, a maeth yn bwysig iawn, fel welwch chi geifr fan hyn, ond cnwd pwysicaf Dyffryn Camwy yw ceirios. Diwedd Tachwedd maen nhw'n dod, a dechrau Chwefror maen nhw'n mynd, a maen nhw'n fendigedig. Maen nhw'n fendigedig. Os ydych chi'n bwyta ceirios yn ystod y gaeaf yng Nghymru, mae'n fwy na thebyg, mae fan hyn maen nhw'n dod. Wedes i wrthych chi bod yna dref i'r de o'r enw Comodoro. Dydy ddim yn un o'r trefi a sefydlwyd gan y Cymru, ond mae nwy yna, mae olew yna. Ac mae dros 200,000 o boblogaeth yna. Dyn ni wedi bod yna ddiweddar. Oedd hi'n erchyll yna. Oedd hi'n wyntog ac oedd llwch dros. Oedd hi'n ofnadwy. Oedd o'n bwrwch gwyneb chi wrth fynd allan. Mae'n erchyll.
Ond y fantais yw, mae petrol yn rhatach i ni fan hyn. Dyn ni'n talu 116 peso neu pint a 10 ceiniog am bob litr o betrol neu diesel yr un swper felly, a 98 ceiniog felly am bob litr o'r petrol cyffredin neu diesel cyffredin. Mae'r prisiau yn Mhatagonia'n rhatach na gweddill yr Ariannin achos bod rhaid i ni deithio mor bell i fynd i'n rhywle. Mi welwch chi fan hyn rhai o'r protestau, y cymuned y brodorol yn gofyn am yr hawl i'w tiroedd. Mae'n sefyllfa gymleth iawn, dwi ddim yn gallu deud yn union wrth chi beth sydd yn digwydd, jyst bod yn digwydd bod pobl yn protestio. A fan hyn cafon ni brotestio mawr yn ystod mis Rhagfyr. Be ddigwyddodd nath Senedd y Dalaith basio dros nos yn llythrennol. Diwrnod cyn oedden nhw fod i drafod y pwnc yn agored yn y Senedd. Be nathon nhw oedd pasio bod mwyn gloddio ar raddfa anferth yn cael digwydd yn Chubut. Oedd wedi bod yn erbyn y gyfraith ers 10 a dros nos nathon nhw newid y gyfraith. A dyma i chi'r protestio mawr a fi, a dwi ddim yn gyfforddus yn protestio yma, ond bydd rhaid wneud y dyddiau yma. Ac ar ôl pythefnos o protestio nathon nhw droi yn ôl felly, fel petai, a dweud, na. Achos beth sydd yn digwydd wrth protestio, tasa'r mwyn gloddio yn dod bysa nhw'n defnyddio cyanide a mi fysa nhw'n defnyddio elfennau eraill ac bysa y dŵr yn cael ei effeithio. Yn anffodus fel wedes i wrthych chi gynnau cafwyd gor-ymateb falle gan y Llywodraeth. Iawn. Os ydych chi'n iawn fan hyn, byswn ni'n hoffi cymryd hoi a gofyn i chi os oes gyda chi gwestiynau cyn mynd mlaen at bethau bob dydd felly. Fel wedes i mod i wedi corporatoi. Tynwch eich microphones off mute a just holwch Catrin os oes gyda chi gwestiwn. A cwestiwn gen i, felly na i ddechrau gyda fy cwestiwn i te. O ran fel diwylliant mas yn Mhatagonia'n, ydy hynny yn debyg i beth sydd gyda ni yng Nghymru neu o ran beth mae pobl yn ddiddori yn y fel o gwaith, beth maen nhw'n hoffi wneud? Ydy, ond mae'r dylanwad Sbaeneg arni chi yn hytrach na'r Saesneg. Ac felly, mae'n rhywbeth falle mi ewch chi i gyngerdd cor a mi glywch chi y gwrs sydd yn canu'n Gymraeg, mi ganyn nhw'n Gymraeg, ac wedyn mi gewch chi eitemau o gerddoriaeth wedyn yr Ariannin, neu mi glywch chi gerddoriaeth o Amerig a Ladin. Mae yna lawer mwy o ddylanwadau Sbaeneg yma. Felly, dwi ddim yn gwybod os chi wedi sylwi pan mae pobl yn siarad Cymraeg, felly mae dyma, da ni ddim yn siarad yn rhy gryf, ddim yn rhy dawel chwaith, mae pobl sy'n siarad Sbaeneg, siarad lot yn gryfach. Felly, falle, dyna beth nath yn hynny yma gyntaf dwi'n credu oedd dylanwad y Sbaeneg, achos mae rhywbeth yn fwy... Mae rhywbeth yn wahanol yn y diwylliant yma. Mae yna wahaniaeth. Ar ôl o gyntaf mae pethau'n debyg, ond wedyn pan ydych chi'n edrych yn ddyfnach, mae yna lot o wahaniaethau. Lot o wahaniaethau. Wrth gwrs, gorfod dysgu geirfa newydd i bob sefyllfa. Bod yn feichiog, geirfa newydd yn Sbaeneg, mynd i'r gym, cyntaf geirfa newydd. Pob sefyllfa yn newydd. Mae'n braf cael y profiad newydd yma. Fel oedd teithio i'r de. Mae profiadau newydd rhwng bob cornel rwsut wrth fyw yma. Diolch am hynny, Catrin. Ac o ran sôn am teithio i ardaloedd gwahanol, oes tafodiaethau fel sydd gyda ni yng Nghymru o ran
y Sbeineg a'r elfen yna, os ydy'r iaith yn wahanol? Wel, maen nhw'n dweud fan hyn ym Mhatagonia'n, does dim llawer o S yn y Sbeineg, chmod? O ran y Gymraeg, mae yna wahaniaeth rhwng Cymraeg fan hyn a Chymraeg Cymru. Mae yna lawer mwy o ddefnyddio berfau cryno falle. Falle bod yna lawer mwy o ddefnyddio geirfa falle oedd yn rhieni ni'n defnyddio. Wrth gwrs, wrth ddysgu Cymraeg fel ail iaith, mae hwnna yn mynd i raddau. Mae pawb yn dechrau sgwrs efo sut hwyl ac yn dweud penblwydd llawen. Pethau bach fel yna sydd yn dal i oroesi. A wedyn, o ran y Sbeineg, maen nhw'n dweud bod pobl Patagonia ddim yn defnyddio llawer o S yn y Sbeineg. Wedyn mae pobl Santiago de l'Ester, mae nhw'n wahanol. Maen nhw'n dweud bod pobl yr Ariannin siarad Sbeineg efo'i dwylo ac efo acen Eidaledd. A mae llawer iawn o ddylanwad yr Eidal yma. Cinio di Sul, pasta di'r fel arfer, chmod? O, diddorol. Os gyda unrhyw gwestiwn ar gyfer Catrin? A i ofyn, os gaf i, Jane. Wel, Catrin, falle ateb dy gwestiwn di, falle, pan o ti'n herio ni, beth yw Patagonia i chi? Ac wrth gwrs, fel wyt ti'n gwybod, dwi wedi bod mor ffodus i gael bod na. A'r un peth sy'n aros yn fy meddwl i yw'r bobl. A'r caredigrwydd, yr heilioni, y rhoi pobl yn gyntaf. A meddwl ydw i, yn y math na o gymdeithas, sut mae pobl wedi ymdopi gyda Covid, lle mae pobl mor agos at ei gilydd. Mae siŵr o fod wedi bod yn brofiad anodd i chi. Mae pawb wedi cael profiad anodd yn ystod y 2 flynedd diwetha, ond wyt ti'n iawn, Helen, achos mae un o'r pethau dwi'n licio fan hyn yw bod pobl yn agos atach chi. A mae gen i acen wrth siarad Sbeineg. Mae acen i'n Gymreig iawn. A lle bynnag dwi'n mynd, mae pobl yn gofyn i fi o ble dwi'n dod. Mae pobl yn gofyn ers faint dwi'n byw yma. Maen nhw'n gyfeillgar, mae'n gyfeillgarwch a mae'n hiwmor a mae'n, fel wedys di, mae'n agos atoch chi, ond mae hefyd, mae'n rhywbeth yn ifanc iawn ynddo fo. Does ddim meddwl dwywaith ynglyn â gofyn cwestiynau fel hyn. A felly, pan ddath i'n Covid, mae pobl wedi ynysu llawer. Mae pobl wedi mynd i'w cartrefi fel dwi'n siŵr ydych chi wedi gwneud. Ond mae pobl wedi bod llawer mwy ifydd na dwi'n darllen maen nhw'n wneud ym mhobman. Pawb yn gwisgo masg ar ei gwynebau os maen nhw'n mynd allan yn gyhoeddus. Mae 90% o'r Ariannin wedi cael brechiad. Mae 80% wedi cael yr ail un, a mae rhan fwyaf o'n wedi cael trydydd hefyd. Mae pobl yn barchus iawn o bethau fel hyn. A dyna'r rheswm pan dwi wedi gallu byw yma mor hir, Helen, yw y bobl, y cyfeillgarwch, siarad efo luned, ddim bob dydd Rhagor, ond bob wythnos. A phobl yn gwybod popeth amdano chi hefyd. Mae'r ffôn a'r cyfryngau cymdeithasol wedi bod yn fwy pwysig yn ystod y cyfnod yma. Diolch, Catrin. A diolch, Helen, am holi. Os unrhyw un eisiau holi gwestiwn arall cyn bod ni'n symud ymlaen? Wel, Bywyd ydy'r pwnc nesaf. Beth o'n i am ddangos i chi oedd falle beth am y bwyd dyn ni'n fita yma. Mae'n gyffredin iawn i ni ddod at yn gilydd fel teuluoedd estynedig i gael bwyd unwaith yr wythnos, chmod. Falle mae ddim cinio dy Sul yn nos Wener neu nos Sadwrn neu amser cinio neu be bynnag dyn ni yn bita bwyd ffres fel arfer.
bwyd tymhorol. Dyn ni ddim yn bita cigoen yn y gaeaf, achos does dim cigoen i gael, chymod. Does dim prydiau parod gyda ni felly. Does dim mynd i Marks and Spencer's a prynu Indian meal, chymod, ffor ar hyn o'r llall. Di hwnna ddim yn digwydd. Dwi'n coginio yn ffres bob dydd. Heblaw oni bai bod chi yn ffonio i gael rhywbeth. Maen nhw wedi dechrau dod efo i'r tŷ, ond dyn nhw ddim yn fodlon dod i'n tŷ ni, felly dyn ni'n mynd allan i nhw falle pizza, empanadas, ond pryd y bwyd mae pobl yn gysylltu efo'r Ariannin yw'r asado, yw'r cig, achos pan da ni'n bita cig, da ni'n bita lot o gig. Da ni yn gorfod, pan da ni'n mynd allan i brynu cig ar gyfer asado, 500 gram, sef dros bwys, i bob person. 700 gram o sos asgwrn yna. Plus, fe welwch chi fan hyn chorizos, morcilla pwdin gwaed, a dyn ni hefyd yn dwlu fan hyn ar parisiale, sef y perfedd, y crombil, y galon, y rafir, y renne, fan hyn popeth. Dyn ni'n bita pob peth. A os nad... mae asados yr Ariannin wych. Mae pobl yn tueddu fita mwy o lysiau dyddi yma yn fwy gofalus. Ond wedyn mae yna brydiau traddodiadol sydd yn rhatach. Mae gennym ni pwchero fan hyn top ar y chwith. Mae'r fath o gawl. Chi'n bita'r cig y dyna cyntaf, yr ail ddyrnod just cawl dio. Wedyn locro fan hyn, empanadas, wedyn bwyd rhad bob dydd. Mae'r locro yn rhywbeth falle fyswn ni'n bita dim ond ar achlysur arbennig, so'n cymryd cymaint amser i goginio. Ond empanadas yn waith yr wythnos. Milanesa mae'n dod, fel mae'r enw'n deud, mae'n dod o Milan, darn o gig neu darn o giwiar neu hyd yn oed. Aubergine, chymod, efo bach o friw siambara. Chipa di hwn, math o fara o'r gogledd. Wrth ymyl Paraguay, Brasil, fanna. A wedyn tamales fan hyn a umita. Mae umita ni'n efo hoff fwyd iddi. Pan mae'r India corn yn barod, dyna pryd dyn ni'n neud o. Mae o'n fendigedig. Dwi'n ychwanegu basil a chydig bach o chilies efo fo. A mae caws yn y chipa. Ond mae'n adolyg fan hyn, dra gwahanol i Gymru. Bwyd iddo oer wrth y bwrdd bwyd. Dyna'n bwrdd nadolig ni, ddim eleni. Cig iddo oer ag ati, a wedyn twronis, pionono, vitel tonne sy'n dod yr eidl. Dyna be fyddwn ni'n neud. Neu falle nawn ni neud bwyd môr, neu falle nawn ni neud oen cyfan. Maen nhw'n bethau. Ond dim twrci. Mi dries i hynny pan o'n i yma gyntaf. Dio ddim yn gweithio pan mae'n 40 gradd. Jam llaeth, falle Helen nes di licio'r jam llaeth. Ddwlse Village ydy'r enw. Ond mae'r Cymru fan hyn yn dweud jam llaeth, achos dych chi'n neud o fel jam. Chi'n rhoi llaeth a siwgr mewn sosban ac yn ei ferwio. Mae'n rhaid rhoi cerig ma'n arwyliad y sosban neu rhywbeth fel bod o ddim yn glynu, a wedyn hefenia, jam llaeth, unrhyw beth efo jam llaeth yn y bôn. Unrhyw beth i chi eisiau efo jam llaeth. Yr unig beth dwi ddim yn gallu bita efo jam llaeth ydy crempog, achos i fi mae'n rhaid crempog a lemon a siwgr. Ond fan hyn, jam llaeth. Mate. Fel dyn ni'n yfed te a choffi, mae pobl fan hyn yn yfed mate. Rhywbeth o chwyn ydyn nhw, dail ydyn nhw, ond maen nhw fwy chwerw falle na te. A dych chi yn cymryd hen bompen neu rhywbeth fel yna, ni sychu chi rhoi y dail i mewn ac ychwanegu dŵr 80 gradd am i beno i signo allan, rhoi mwy. A cyn y pandemig, oedden ni'n pasio fe'r person nesaf. Rwan ers y pandemig, dyn ni'n gallu rhannu mate, falle dim ond o fewn y teulu. Mae hwnna di stopio bron yn llwyr.
sydd yn rhywbeth maen nhw wedi gorfod deud ar y newyddion. Peidiwch rhannu mate, chymod. O pobl enwog yn yfed mate. Oeddech chi'n gwybod bod y pab yn dod o'r Ariannin? Mae o'n enwog am yfed mate. A mi welwch chi bobl o bob math yn ei yfed o. A gwyn coch, mae'r Ariannin yn enwog am gwyn coch Malbec, mwy na dim. Mae'n tyfu yn bennaf yn ardal Mendoza, ond hefyd yn Lariocha, hefyd yn Neuquén. Mae Pinot Noir yn tyfu fan hyn yn y Ffrancamwy, a mae o'n dda, yn enwedig os ydych chi'n meddwl am pa mor dda yw'r gwin o gymharu fo faint da ni'n talu. Da ni ddim yn talu mor ddrud fe hynna am win da iawn yma. Mi holoch chi ynglyn â'r pandemig, a felly dyma ni rhai o'r ystadegau. O'r 45 miliwn sy'n byw yn yr Ariannin, mae 40 wedi cael dos cynta, 36 miliwn wedi cael yr ail, 16 miliwn wedi cael trydydd, ag ati. Mae Covid wedi mynd lan a lawr yma. Mae'r Omicron wedi bwrw ni yn galed. Mae hyd yn oed pawb yn teulu ni wedi cael yr Omicron bod ni wedi bod yn ofalus. Ond does dim mwy o farwolaethau gyda fo felly. Y Gymraeg. Wel, falle bod rhai o'ch chi'n gwybod mod i wedi dod yma gyda cynllun yr iaith Gymraeg yn 1998. Dechreuodd y cynllun 97. Syniad. Beth oedd ei enw? Aelod seneddol Tory y buodd yma. Sefydlu y cynllun, a wedyn mae athrawon yn dod i'r dyffryn ac i'r Andes i ddysgu Cymraeg. O hyn, mae ysgolion wedi sefydlu. Dyma ni ysgol yr Henre Trelew. Mae nepell, mae o llai na 500 llath ffordd yna. Maen nhw'n dod â athrawon o Gymru bob blwyddyn. Ddim wedi dod eleni na flwyddyn diwetha, ond yn gobeithio dod ail hanner eleni felly. Ar hyn o bryd, mae'r ysgol feithrin yn yr adeilad yma'n ganol dre, ond maen nhw wrthi'n adeiladu 4 ystafell ddysgu newydd, ystafell ddosbarth newydd, 2 ystafell i ddod ar ysgol feithrin yma, a 1 ystafell dwi'n deall eu bod nhw'n cynllunio ysgol uwchradd ar gyfer 2023. Newyddion gwych. Dydy pawb yn yr ysgol ddim yn addysgu drwy gyfrwng y Gymraeg, ond mae'r plant yn cael hanner eu haddysg drwy gyfrwng Gymraeg. Maen nhw'n gwneud mathemateg, gwyddoniaeth, popeth drwy gyfrwng Gymraeg. Mae'n welwch chi'r plant fan hyn yn gwneud neges ewyllus da, yn croesawu ymwelwyr, unrhyw ymwelwyr. Plis ewch i'r ysgolion, achos mae'n rhoi cyfle i'r plant siarad Cymraeg. Mae'n rhoi cyd-destun i'r plant i siarad Cymraeg. Maen nhw wrth eu bodde. Ac os newch chi gyrraedd yn ystod hanner y diwrnod lle maen nhw'n dysgu Cymraeg, mi wnawn nhw stopio popeth i chi. Ar hyn o bryd, beth sy'n digwydd, mae blwyddyn 1 a 2 a 3 yn cael eu gwersi drwy gyfrwng Gymraeg yn y bore, a blwyddyn 4, 5 a 6 yn cael nhw yn y prynhawn. Fel yna maen nhw'n gweithio. Felly, pryd bynnag ydych chi'n cyrraedd, mi gewch chi groeso. Ysgol Gymraeg y Gaiman wedi codi o'r ysgol feithrin a sefydlwyd yn 93. Ysgol feithrin y Ddraig Goch wedi sefydlu 96, ychydig wedi hynny. A mae'r ysgol feithrin yn mynd o nerth i nerth. Dwi'n credu mae llynedd oedd y tro cyntaf i flwyddyn 6 i orffen felly. Maen nhw'n dysgu y gwersi statudol yn y bore ac yn dysgu yn Gymraeg ar ôl cinio felly. Ysgol y Cwm yn mynd o nerth i nerth yn Rhyfelin. Maen nhw'n ddigon ffodus, maen nhw wedi gwerthu peth o'i tir i godi arian i adeiladu'r ysgol, felly maen nhw wedi symud ymlaen i allu adeiladu fel bod yr ysgol yn tyfu. Mae ysgol yr Henre wedi
cael ei dal nôl achos bod dim digon o arian neu adeiladu mwy, ond mae ysgol y Gymraeg hefyd yn adeiladu. Mae'r addysg Gymraeg yma yn mynd o nerth i nerth sydd yn newyddion gwych. Mae addysg yma am ddim, mae addysg prifysgol i gael am ddim, mae addysg meithrin, addysg gynradd, addysg uwchradd, mae'r cyfan yn orfodol, tan bod nhw yn gorffen blwyddyn 3 o'r ysgol uwchradd dwi'n credu, ond erbyn nawr mae hi'n anoddach i chi gael swydd heb fod wedi gorffen yr ysgol uwchradd. Syniad yw bod nhw'n gwneud addysg tebyg i'r Unol Daleithiau, rhaid gorffen blwyddyn cyn symud ymlaen. Ath ymhlant i drwy ysgol gynradd, yr Hendra, mae nhw wedyn athyn nhw i ysgol uwchradd lleol. Mae ysgol yr Hendra yn breifat, mae ysgol y Cwm, mae ysgol y Gaiman yn breifat, neu fyswn ni'n gallu talu am yr athrawon. Mae'r ddau yn cydfyw fan hyn yn weddol dda. Mewn llefydd fel Buenos Aires, mae'r ysgolion preifat yn anhygoel o ddrud ac yn anhygoel o ddrud ac achos hynna allan elitaidd. Wedyn mae yna brifysgolion am ddim, mae prifysgolion genedlaethol Patagonia sydd yn Rhylew am ddim, ond mae yna brifysgolion preifat hefyd. Mae hyd yn oed y drytaf i gyd, dim ond mor ddrud ag addysg prifysgol yng Nghymru. A wedyn dwyieithrwydd, achos bod ni yn cydfyw gyda'r Gymraeg a'r Sbaeneg, mi welwch chi arwyddion yn Gymraeg ac yn Sbaeneg ym mhob man. Yn Rhyfelyn, Sbaeneg gynta, wedyn Gymraeg, a wedyn Mapuche. Wedyn fan hyn yn y Gaiman, mi welwch chi'r Sbaeneg, wedyn y Gymraeg, ac mae'r Saesneg yna, a'r un fath yn Rhylew. Fan hyn wedyn y Cymdeithas Dewi Sant yn Sbaeneg ac yn Gymraeg. Mae'n ddiddorol iawn pan da ni'n siarad, pan dwi'n siarad yn Gymraeg, dwi'n siarad Cymraeg yn unig, ond pan dwi'n siarad efo'r plant, nid bod nhw'n blant rwan, maen nhw'n 20 ac yn 19, mae yna eiriau Sbaeneg yn dod i mewn, chymod, tocarwch y bosina, canwch y corn, chymod, ni'n Cymreigio'r berfau a phopeth, pasiwch, a nofio. Dwi'n cofio fy chwaer yng Nghyfraith yn gofyn i'r ferch yna os oedd gan hi nofio. Nofio yn Sbaeneg ydy cariad, a nath hi'n neud na, mae hi'n nofio yn y môr. Ydy, mae'n nofio yn y môr. Ond, chymod, cymysgu. A nes ti ofyn Helen ynglyn â diddordebau? Wel, fy niddordeb yw cerddoriaeth, a felly dwi'n aelod o gŵr, dwi fan hyn yn rhywle, yng ngwallt i'n ole ac yn hir. Mae canu coral yn Chubut yn bwysig iawn, ac yn yr Ariannin felly mae o'n llwyddiannus iawn. Canu'n Gymraeg, cor y Gaiman fan hyn, cor plant ysgol yr Hendra, hogiau'r Wilber neu 4 Patagonia di henw nhw fan hyn, a wedyn nath Siwan a fi fan hyn, mae yna gwyl, Festival Internacional de Coros Femeninos, gwyl genedlaethol ryngwladol, cor y merched, wedi bod ym Mhorth Madryn 2 flynedd yn ôl, a ni'n gobeithio cael yr un nesaf yn Guadalajara. Oedd pobl yna o Ecuador, o Cuba, o Colombia, Brasil, un neu ddwy o Chile a dros yr Ariannin i gyd. Mae cerddoriaeth werin yn yr Ariannin yn ffantastig. Falle bod chi wedi clywed am tango, ond dydy tango ddim wir yn gerddoriaeth werin, achos cerddoriaeth dinesig ydy o, yn perthyn i Buenos Aires. Ond mae yna wyl werin yn Coscyn bob blwyddyn, am o leia pythefnos. Mae yna pre-Coscyn ar gyfer yr artistiaid newydd. Mae Coscyn i hun yn pythefnos. A mae miloedd yn mynd yna. Meddyliwch am yr Eisteddfod, ond ychwanegwch rhyw 4-5 llwyfan anferth arall. A canu gwerin yn bwysig yma. A fan hyn mi welwch chi Mercedes Sosa wedi marw bellach, ond oedd hi'n wych, ac Ariel Ramirez. A fan hyn Solana,
un o'r cantorion gwerin iau, felly mae'n 40 nawr, ond i fi mae hi'n iau. Capeli, jyst i chi gael cipolwg o'r capeli, tabernacl yn Rhylew, Trefelyn, jyst cipolwg tu fewn i gapel, Glan Alaw dwi'n credu di hon, sef yr un yma ar y dde. Mae gwasanaeth ynddyn nhw i gyd. Yn Habernacl Trelew ac yn Bethel maen nhw'n wythnosol, ac yn y capeli eraill maen nhw'n naill ai unwaith y mis neu dwywaith y mis. Mae yna weinidog, mae yna 2 weinidog yn mynd o gwmpas ac yn pregethu, ac yn yr andys wedyn pan maen nhw'n gallu cyrraedd. Fallach bod chi'n cofio Nadolig y Paeth. Mae wedi bod ar y teledu'n ddiweddar. Mi welwch chi fi yn y cefndir yma fan hyn yn ifanc iawn. Mae ngŵr i fan hyn, oedd o ddim yn ngŵr i fi ac yn gariad i fi ar y pryd. Jose Cwra'n canu Ariel Ramirez yna, a'r bobl yma yn y gaiman. Diolch i Taliesin. Mae yna glip gyda fi os ydych chi eisiau. Ond dyma fy mrawd yng Nghyfraith yn iau, Billy Hughes fan hyn yn iau. Nath ni weld yn ddiweddar, mae'n anhygoel i weld. Mae'n anhygoel i weld. Ector yn ifanc. A wedyn celf, dwi'n siŵr bod chi'n nabod yr artist yma. Byswn ni wrth y modd yn cael ambell i lun ganddo fo yn hongian. A fi oedd yn yma diwedd y 70au dwi'n credu Cerys. Fydde ti'n gwybod yn iawn. Sioned Glyn, dyma beintiad mae hi di wneud i ni, i'n teulu ni. Mae'n deud hyd yn oed fan hyn, tŷ newydd. Dyma'n tŷ ni ar lan yr afon, yr un brown yma. Achos oedd hi wedi wneud un, ond oedd o yn mynd o'r gwylod i fyny. Ac oedden ni wedi arfer edrych ar fapiau efo'r môr fan hyn a'r andys fan hyn. Felly nath ni ofyn i fi wneud o beth i wneud i fi ac i mrodyr ac i fy chwaer. Esgusodwch fi. Dyma ni wedyn perthyn. Kevin Burgess nath o'n wneud prosiect yn Ysgol yr Hendro, dyma'r afon Camwy, a dyma waith y plant. Cyfuniad yma o bethau Cymreig a phethau brodorol. Be maen nhw? Dyma beth yw dehongliad plant Ysgol yr Hendro o Patagonia iddyn nhw a lle maen nhw'n byw. O, dyn ni ddim yn clywed ti nawr, Catrin. Dwi'n meddwl falle bod ti wedi rhoi dy meicroffon i ffwrdd. Sori am hynna, y coffi wedi cyrraedd y drws. Pethau pwysig. Pethau pwysig, coffi. Ia, felly, mi welwch chi fan hyn gawtio, mi welwch chi'r haul, mi welwch chi'r mynyddoedd, mi welwch chi'r ddraig, capel, Cennin Pedr, dyma Gris Ysgol yr Hendro. Dyma beth iddyn nhw yw Dyffryn Camwy a'i cartref nhw felly. A mi welwch chi batrymau fan hyn sydd yn batrymau brodorol efallai ar Felin Ddŵr yn Noria fan hyn. Pengwynod, mae yna lot o bethau yma. A wedyn nath Kevin Burgess, artist sy'n gweithio mewn textilia, nath o wneud ei brosiect i hun perthyn wedi creu textilia i hun. Mi fuodd mi ath o i weld canolfan yn Rhylew lle mae pobl yn cael eu hyfforddi i greu textilia yn defnyddio ar ddulliau brodorol. A nath o ddefnyddio rhai o'r symbolau brodorol a chreu 2 siôl iddyn nhw. A rhoi nhw iddyn nhw'n rhoddion, oedd o y peth mwyaf bendigedig. Dyn cysgodion y paeth fan hyn, a'r helygen wylofus. Mae'r helygen wylofus i lawer yn symbol o'r dyffryn. Aneurin Jones wedi bod yma, Billy Hughes fan hyn, Luned Gonzales fan hyn, fel dyn ni, os ydych chi'n ei nabod hi, fel na mae hi yn ei ffed. A wedyn dyma luniau o Luned ar y dde a tegau sydd yn mefon i bellach o Oriel Glynweddw gan Luned Rhys Parry. Bron a gorffen rwan. A rhai enwog, dych chi'n cofio wrth gwrs bod Bruce Chetwynd wedi bod yma.
Dych chi'n cofio bod Matthew Rhys di bod yma'n ffilmio. A dyma ni Michael D. Jones. A dyna gyd. Dwi wedi gorffen rhywun. Diolch i chi am wrando.